Nayman APJ, Mekan fermer xojalıǵınıń buwday dalasında turıppız. Qudayǵa shúkir, buwdaylarımız yaqshı. 20 gektar buwdayımız bar edi, 74 tonna tabıs berdi, qalǵanın jıynap alıp atırmız. Násip etse, izine másh egetuǵın niyetlerimiz bar. 70 gektar paxta jerimiz bar, paxtalar hám jaman emes, Qudayǵa shúkir, házirgi waqıtta. Taqıyatas rayonımızda 2026-jıl hasılı ushın rayonda ǵálle jetistiriwshi fermer hám awıl xojalıǵı kárxanaları tárepinen 1180 gektar maydanlarda ǵálle egiw jumısları ámelge asırılǵan bolıp, búgingi kúnde usı jetistirilgen ǵálle ónimlerin orım-jıyım jumısları dawam etpekte. 2026-jıl hasılı ushın 2760 tonna ǵálle tapsırıw rejesi belgilengen. Bul reje 105%-ǵa orınlanıp, ǵálle orım jumısları ele de dawam etpekte. Orıp alınǵan ǵálle maydanların bosaǵan maydanlarda tákirar eginler sıpatında másh, gúnji, kartoshka hám baw-baqsha eginlerin egiw jumısları baslanıp ketti.